Dengan apa? Kita dibentangkan dengan firman Allah. Kata musannif rahimahullah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala juga memuji orang-orang yang suka bertafakkur. Beza ya, tafakkur berbeza dengan angan-angan. Ya. Tafakkur berbeza dengan angan-angan, berbeza dengan angau, berbeza dengan apa lagi ya? Khayal. Sama sekali berbeza. Kenapa? Karena tafakkur ada asasnya, ya. Sedangkan khayal, angan-angan, itu tidak ada asasnya langsung. Okey. Sisi lain, tafakkur adalah perintah Allah SWT. Sedangkan khayal, angan-angan dilarang, ya, dilarang, khususnya oleh baginda Nabi kita Muhammad SAW. Nah, jadi secara jelas bahawa tafakkur itu berbeza langsung dengan angan-angan, berbeza langsung dengan khayalan, berbeza langsung dengan berimajinasi dan sebagainya. Yang berbeza. Dan sampai hukumnya pun berbeza juga. Okey, jadi kata musannif sambungan, Allah Subhanahu wa taala juga memuji orang-orang yang suka bertafakkur. Ya. Selain Allah memerintah, menyuruhnya, dan Allah memuji orang-orang yang suka bertafakkur. Nah, tentang ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina 'adzabannar." Yaitu orang-orang yang menyebut dan mengingati Allah semasa mereka berdiri dan duduk, dan semasa mereka berbaring mengiring, wa ala junubihim, nah diterjemahkan dengan berbaring mengiring. Dan mereka pula memikirkan tentang kejadian langit dan bumi. Ya, mereka pula memikirkan, nah dimakingkan perkataan memikirkan. Nah, itulah tafakkur. Ya, ayat ini pada menunjukkan tafakkur, nah memikirkan. Dan mereka pula memikirkan tentang kejadian langit dan bumi. Sambil berkata, "Wahai Tuhan kami, tidaklah Engkau menjadikan benda-benda ini dengan sia-sia. Maha suci Engkau, maka peliharalah kami dari azab neraka." Nah, ya, sambil memikirkan. Nah, memikirkan itu tafakkur. Dan tafakkur itu membawa kita berhubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu yang kita sebutkan kemarin, ya, dalam definisinya. Tafakkur pada keadaan apapun akan membawa kita berhubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu jelas ya. Nah, jadi ayat ini menunjukkan tafakkur kemudian terhubung dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan mereka pula memikirkan tentang kejadian langit dan bumi, itu tafakkur. Nah, apabila mereka memikirkan kejadian langit dan bumi, ayat tafakkur itu, nah seraya berkata mereka. Nah, perkataan inilah yang menunjukkan hubungan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala selepas tafakkur. Ya. Nah, bertafakkur dia melihat kepada ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang indah, yang hebat dan sebagainya. Nah, kemarin pun kita sebut di dalam kitab mana? Di dalam kitab Tuhfatur Raghibin. Kita baca sudah. Nikmat Allah Subhanahu wa taala yang besar-besar. Nikmat Allah Subhanahu wa taala yang kecil nisbahnya. Nikmat Allah Subhanahu wa taala yang seni-seni, ya kan? Nah, jadi mereka bertafakkur kepada ciptaan-ciptaan Allah Subhanahu wa taala itu, nah hasilnya menghubungkan mereka dengan Allah. Nah, ini dalilnya. Ya. Nah, apabila terhubung mereka dengan Allah Subhanahu wa taala sambil berkata, nah seraya mereka berkata, "Wahai Tuhan kami, tidaklah Engkau menjadikan benda-benda ini, hal-hal ini, perkara-perkara ini sia-sia." Nah, itu terhubung dengan Allah Subhanahu wa taala, ya. Gambaran dengan tafakkur itu terhubung dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu keluar dari mulut, ya. Itu gambarannya. Maha suci Engkau, ya, Maha suci Engkau wahai Allah,
maka peliharalah kami dari azab neraka. Nah, ayat itu, teks ayat itu menunjukkan terhubung ya seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa taala atas tafakkurnya. Paham tak? Nah, jadi hati-hati ya supaya kita tidak mencampur adukkan makna tafakkur dengan khayalan, makna tafakkur dengan angan-angan. Itu khususnya. Jadi kita khitabkan secara kesimpulan, tafakkur menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan khayalan itu menghubungkan kita dengan dunia saja, ya kan? Okey. Ibnu Abbas ay Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Mudah-mudahan Allah redha kepada keduanya. Berkata, satu kaum memikirkan Allah Subhanahu wa taala, ya. Satu kaum artinya satu kelompok manusia, ya. Memikirkan Allah Subhanahu wa taala. Memikirkan itu tafakkur, ya. Allah Subhanahu wa taala di sana ai zat. Mereka sedang memikirkan tentang zat Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Rasulullah SAW bersabda. Nah, apabila hal itu diketahui oleh baginda Nabi SAW, nah terus baginda Nabi SAW bersabda, fikirkanlah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Nabi menyatakan, Nabi bersabda, fikirkanlah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Jangan berfikir tentang zat Allah Subhanahu wa taala. Nah, Nabi menyuruh mereka memikirkan ciptaan Allah. Ya. Nah, ciptaan Allah itu yang kita maksudkan makhluk, benda, hal dan perkara. Nah, itu kan? Nah, fikirkanlah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Jangan berfikir tentang zat Allah Subhanahu wa taala kerana kamu tidak akan sanggup memikirkannya. Jadi tafakkur itu menjurus kepada apa? Tafakkur itu menjurus kepada ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Ya, dan kita dilarang sama sekali berfikir tentang zat Allah Subhanahu wa taala. Ada pendapat mengatakan larangan itu adalah larangan yang tidak qat'i. Ya. Ya, kenapa larangan tidak qat'i? Nah, tidak qat'i kerana larangan itu khusus kepada orang-orang awam seperti kita. Ya kan? Adapun para alim ulama dan mereka tidak dilarang. Ya, kerana mereka memikir dengan ilmu, faham tak? Nah, okey. Pada suatu hari Nabi Muhammad SAW menemui suatu kaum. Suatu hari Nabi SAW sedang berjalan, bertemu dia dengan satu kelompok orang, satu kaum, kelompok, community yang sedang bertafakur. Mereka sedang bertafakur. Kelihatan mereka sedang bertafakur. Baginda bertanya, dan kemudian baginda Nabi SAW bertanya kepada mereka, mengapa kamu tidak berkata-kata? Nah, diam saja semua orang. Ya, satu kelompok, mungkin 10, mungkin 15, mungkin 20 orang. Nah, semuanya duduk dalam keadaan diam saja. Ya kan? Nah, baginda Nabi pun bertanya, mengapa kamu tidak berkata-kata? Artinya, kenapa kamu orang tidak bercakap-cakap? Kenapa semuanya diam? Kami sedang memikirkan ciptaan Allah Subhanahu wa taala, jawab mereka. Nah, mereka memberitahu Nabi bahwa mereka sedang memikirkan ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau ciptaan Allah Subhanahu wa taala itu berarti tentang makhluk, kan? Lain daripada Allah itu makhluk. Ciptaan Allah SWT itu tentang makhluk. Nah, kita yang menambah supaya hal itu, fakta itu menjadi lebih jelas. Makhluk, benda, hal dan perkara. Nah, kita yang tambah itu. Kami sedang memikirkan ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Jawab mereka yang sedang bertafakur itu. Lalu baginda bersabda, nah apabila mereka menjawab begitu, baginda Nabi SAW bersabda, kalau begitu, kata Nabi, lakukanlah. Ya. Terjemahan lain mengatakan teruskanlah. Ya. Kalau begitu, begitu apa? Memikirkan ciptaan Allah Subhanahu wa taala, lakukanlah, teruskanlah. Fikirkanlah tentang ciptaan Allah Subhanahu wa taala, tetapi
jangan memikirkan tentang zatnya, kata Nabi SAW. Ya, fikir tentang ciptaan Allah. Kenapa? Karena ciptaan Allah itu, memikirkan ciptaan Allah itu, ataupun tafakkur pada ciptaan Allah SWT itu akan menemukanmu dengan Allah SWT. Ya, sedang memikirkan zat Allah SWT selama-lamanya tidak akan sampai. Apalagi kita orang awam ini kan. Itu. Kemudian kata musannif, Ata berkata. Ata ini sahabat, tapi Walid tidak tahu sahabat Ata ibnu apa. Ya, tapi dia adalah sahabat Nabi. Ata berkata bahawa dirinya ai Ata dan Ubaid ibnu Umair. Ini Ubaid ibnu Umair pergi menemui Sayyidatina Aisyah. Suatu hari Ata dan Ubaid ibnu Umair pergi menemui Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha. Sayyidatina Aisyah ummul mukminin, ya, radhiyallahu taala anha. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha berkata kepada kami dari sebalik tabir. Nah, ketika mereka sampai di rumah baginda Nabi SAW, ya, mereka memberi salam dan sebagainya. Nah, dijawab oleh Sayyidatina Aisyah. Itu versi hadisnya, ya. Dijawab oleh Sayyidatina Aisyah dari sebalik tabir. Nah, apabila Sayyidatina Aisyah mengetahui bahawa yang datang itu adalah Ata dan Ubaid ibnu Umair, ya, terus Sayyidatina Aisyah berkata, Ubaid, apa yang menghalang anda untuk menjenguk kami? Ya. Dalam komentar hadis, komentar teks hadisnya, kerana Ubaid ibnu Umair selalu datang bertemu dengan Nabi SAW. Ya. Nah, tiba-tiba hilang lama dia. Ya, hilang lama dia. Ada pendapat mengatakan hampir 1 tahun tidak datang menemui baginda Nabi SAW. Ada pendapat yang lain mengatakan 9 bulan begitu. Dalam syarah hadisnya. Jadi, maka dengan sebab itu Ummul Mukminin Aisyah pun bertanya, apa yang menghalang anda untuk menjenguk kami? Apa yang menghalang kamu untuk menjenguk kami? Jadi seolah-olahnya Ummul Mukminin Sayyidina Aisyah bertanya, kenapa kamu orang lama sudah tidak datang? Nah, begitu maksudnya. Okey. Ibnu Umair itu adalah Ubaid, ya. Ibnu Umair itu adalah Ubaid, ya. Ibnu Umair menjawab, bukankah Nabi Muhammad SAW pernah bersabda, berkunjunglah jarang-jarang, nescaya bertambah sayang, katanya. Ya. Lalu dijawab oleh apabila Ummul Mukminin Sayyidina Aisyah bertanya begitu. Nah, Ubaid ibnu Umair menjawab, katanya, bukankah Nabi Muhammad SAW pernah bersabda, berkunjunglah jarang-jarang. Maksudnya dalam konteks ini, ya, hadis ini terkait dalam konteks sosialisasi, tahukah? Ya. Nah, kita kalau ada adik-beradik jangan kerap bertandang juga, Pak. Kan? Ada kalanya kerap bertandang itu bagus, tapi ada kalanya kerap bertandang itu tidak bagus. Faham tak? Musim durian saja kau bertandang rumah adik-beradik kau. Nah, dia mesti pandang kau lain macam, kan? Wah, musim durian datang. Bukan musim durian tidak datang dia. Contohnya begitu. Faham tak? Nah, sebab itu keluar buah hadis ini. Nabi SAW pun pernah berpesan kepada Ubaid bin Umair, berkunjunglah jarang-jarang. Ini terkait dengan adik-beradik, ya. Sosialisasi oleh sebut tadi, ya. Nah, sosialisasi dengan adik-beradik. Berkunjunglah jarang-jarang, katanya. Nescaya bertambah sayang. Ya, akan berlaku, akan apa? Akan bertambah sayang. Tapi kalau kau selalu berkunjung saja, kan? Nah, bukan sayang lagi jadinya. Jadi sangka buruk mungkin timbul, kan? Nah, kau datang kerana musim durian sudah. Kan? Yang lain kau datang kerana apa? Kerana apa? Banyak kerana dikeranakan. Nah, apalagi kalau kau asyik pinjam duit dia. Ya, kan? Datang saja dia susah hati sudah. Nampak muka kau di sana dia susah hati sudah. Jadi begitulah Nabi SAW mengajar kita tentang sosialisasi. Faham tak? Nah, jarang-jarang berkunjung jarang-jarang itu nescaya bertambah kasih sayang. Nah, itu maksudnya. Ya. Tapi pada sisi lain,
Nabi SAW menyuruh kita supaya berkunjung, berziarah, begitu maksudnya kan. Berkunjung itu boleh diaikan dengan berziarah. Nah, itu pada sisi lain. Contoh, ya, supaya tidak memutuskan silaturahim, supaya tidak menjauhkan silaturahim. Nah, maka kita dianjurkan supaya berziarah misalnya kan. Nah, ataupun ada yang sakit ya di rumah itu misalnya, nah kita dianjurkan supaya berziarah dan sebagainya. Tapi perlu mengikuti sunnah baginda Nabi SAW ya. Nah, kita pun jangan berziarah pada musim-musim tertentu saja. Contoh, seperti kita sebutkan tadi, musim durian saja kita pandai ziarah. Habis musim durian, nah kita tahun depan baru jumpa pula, baru mau ziarah, ya kan? Nah, contoh. Okey. Selanjutnya Ibnu Umair berkata, nah kemudian ini penceritaan hadis ya, walaupun tidak berkait dengan isu kita, tapi hadisnya bermula dengan begitu. Right? Jadi dimasukkan. Selanjutnya Ibnu Umair berkata, nah terus daripada sembang-sembang dengan Ummul Mukminin Sayyidina Aisyah itu, nah Umair berkata, beritakanlah kepada saya hal yang mengagumkan yang pernah anda lihat dari Rasulullah SAW. Wahai Ummul Mukminin Aisyah, ya katanya, beritakanlah, khabarkanlah, ai beritahu, ya, beritakanlah. Sisi lain disebut khabarkanlah, yang makna kedaerahannya adalah beritahu, kasih tahu, cakap, ya. Kepada saya ai Ibnu Umair, hal yang mengagumkan, apa yang mengagumkan yang pernah dilihat pada sisi baginda Nabi SAW. Jadi Ibnu Umair ataupun Ubaid ini bertanya kepada Ummul Mukminin, kerana Ummul Mukminin Aisyah adalah orang yang sudah tentu orang yang paling banyak berada di sisi baginda Nabi SAW. Ya, maka dia bertanya kepada Ummul Mukminin. Lalu Sayyidatina Aisyah menangis. Ya, Sayyidina Aisyah ketika ditanya soalan itu, ya, ceritakan, beritahu kami apakah perkara yang mengagumkan yang pernah Ummul Mukminin lihat daripada Nabi SAW. Nah, bila soalan itu dikemukakan kepada Ummul Mukminin, Sayyidina Aisyah menangis dia. Dia menangis dengan soalan itu. Lalu berkata, segala sesuatu menakjubkan. Segala sesuatu artinya semuanya menakjubkan. Ya. Pada sisi Nabi semuanya menakjubkan. Tidak ada yang tidak menakjubkan. Seolah-olahnya begitu. Segala sesuatu ai semuanya, ai segalanya menakjubkan pada sisi baginda Nabi SAW. Nah, kemudian Ummul Mukminin terus meneruskan penceritaannya. Katanya, pada malam giliranku, nah Rasulullah SAW itu ada giliran-giliran dia. Ya, tapi dalam kajian mengatakan dia lebih banyak di rumah Ummul Mukminin Sayyidina Aisyah radhiyallahu taala anha. Sampai-sampai pengkritik mengatakan Nabi seolahnya tidak adil. Gitu kan? Kerana dia lebih banyak di rumah Aisyah. Sehingga Al-Quran menjawabnya. Ya. Al-Quran menjawabnya tentang kritik itu. Kenapa Rasulullah SAW lebih banyak di rumah Aisyah? Ya. Ummul Mukminin Aisyah. Kenapa Rasulullah SAW lebih banyak masanya di sisi Aisyah? Nah, Al-Quran menjawab. Surah apa? Lupa sudah balik. Bahawa Aisyah itu mulia dan lebih takwanya. Ya. Terkait dengan apa? Ya, ayatnya bunyi begitu. Walid melupa ayatnya. Al-Quran turun menyatakan bahawa Aisyah itu adalah orang yang mulia, orang yang diberi kemuliaan kerana lebihnya, tingginya takwa Aisyah itu. Faham tak? Nah. Jadi sebab itu kamu orang nanti, kalau suami kamu orang menikah 2-3, kau biarkan dia. Kau yang tentukan diri kau. Lebihkan takwa kau. Nescaya Allah akan meletakkan dia bersama dengan kau. Faham tak? Nah, begitu. Ini kau hilang takwa. Marah-marah saja. Naik angin saja. Kan? Maka Allah SWT tidak akan melebihkan kau. Sampai bila-bila pun. Nah, itu sunnatullah sebenarnya. Ya, para ulama mengatakan itu adalah sunnatullah. Faham tak? Nah. Kau marah suami kau, lepas itu kau harap suami kau akan balik dekat kau. Mana mungkin begitu, bah? Kalaupun dia balik kepada kau, dia balik dalam keadaan dia benci kepada kau. Tahu tak? Faham tak, Faz? Nah, itu kau kena ingat.
Sekarang ni orang perempuan sekarang ni dia fikir macam mana? Dia perlu garang, Pak, baru suami takut dengan dia. Nah, orang perempuan sekarang dia fikir begitu. Dia mau suami takut dengan dia. Kan? Nah, mungkin ada juga suami yang takut kan. Sebab itu ada hadis Nabi tentang suami-suami yang takut kepada isteri. Nah, itu tanda akhir zaman. Antara fitnahnya adalah suami-suami takut kepada isteri. Itu antara fitnahnya akhir zaman. Kan? Jadi kalau kita berada di akhir zaman dan kita menyadari hal itu, ya, yang menjadi isteri jangan cuba kau menakutkan suami kau, kerana itu adalah satu fitnah besar, tahu tak? Nah, abang kau jangan takut denganku. Nah, kau kena bilang begitu. Enggak? Jangan kau takut denganku. Ini suami kau tidak takut dengan kau, kau pergi cari bomo, bah. Mau kasih suami kau takut dengan kau, tunduk dengan kau. Nah, itu kerja-kerja syaitan yang akan dilakukan pada akhir zaman ini. Tahu tak? Ya, orang perempuan banyak melakukan kerja-kerja syaitan itu. Nah, jangan. Takutlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, kembali kepada fitratullah. Kau ikut fitrah Allah, dan saya Allah akan mengembalikan kebaikan itu kepadamu. Faham kah? Nah, biarlah dia mau menikah 2 kah 3 kah. Kau jangan menderhakai dia. Kau laksanakan. Kau pun mau tunjuk garang juga, apa? Kau boleh, kenapa aku tidak boleh? Kau boleh ada perempuan lain, kenapa aku tidak boleh ada lelaki lain? Nah, alamatnya kau jatuh parit, bah. Lepas itu. Ya kan? Nah, Walid cerita tentang Walid. Walid tidak tahu orang lain, bah. Walid, aku tidak heran, bah, biniku. Betul, bah. Kau tanya ni anak-anak aku semuanya ada. Kau heran gak dengan biniku? Sedikit pun aku tidak heran. Nah, kalau kamu orang mau menikah lebih, hati mau keras macam aku, baru boleh, bah. Kalau hati kau macam tisu saja, nah berhenti, bah. Jangan fikir. Ya. Okey. Terus, Sayyidina Aisyah menangis selalu berkata, segala sesuatu menakjubkan. Nah, apa saja pada Nabi, segalanya menakjubkan semuanya. Nah, dia menceritakan pada malam giliranku, satu malam katanya Rasulullah SAW pulang ke rumahku. Baginda datang kepadaku sehingga kulitnya bersentuhan dengan kulitku. Berarti, dalam arti kata yang lain, Baginda SAW awalnya seperti mau tidur bersama Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu taala anha. Akan tetapi Baginda berkata, nah ketika sedang tidur begitu, nah tiba-tiba Baginda berkata, biarkanlah aku beribadah kepada Tuhanku. Nah, spontan saja. Ya. Kalau dalam konteks biasanya Rasulullah SAW seperti mau tidur bersama, begitu bahasa kita kan. Nah, tiba-tiba tidak jadi, bah, bangun dia. Ya. Bangun dia berkata kepada Ummul Mukminin, biarkanlah aku beribadah kepada Tuhanku. Nah, Baginda terus bangun. Lalu Baginda bangun dan mengambil tempat air untuk berwudu. Baginda bangun, kemudian mengambil tempat air, bekas air, bejana untuk berwudu. Baginda berwudu, kemudian Baginda salat. Nah, ketika selepas wudu, Baginda pun mendirikan salat. Nah, dalam salatnya Baginda menangis hingga basah janggutnya. Baginda bersujud hingga basah tanah tempat sujudnya. Masya Allah. Lalu Baginda berbaring pada salah satu sisi badannya. Ya, selepas salat, nah Baginda berbaring pada salah satu sisi badannya, berarti mengiring, ya. Pada salah satu sisi badannya mengiring. Baginda berbaring dengan keadaan mengiring hingga datang Bilal untuk melaungkan azan subuh. Nah, maksudnya apa? Maksudnya Baginda mengiring sampai, ya, selepas solat Baginda mengiring, berbaring dalam keadaan mengiring, ya, sehingga Bilal muazzin Baginda Nabi SAW datang ke masjid, bah, untuk melaungkan azan subuh. Nah, artinya apa? Artinya Baginda Nabi SAW mengiring dalam masa yang begitu panjang. Bukan tidur, ya, bukan Baginda Nabi tidur. Dia mengiring, ya. Nah, mengiring dalam keadaan jaga. Ya, berarti apa? Nah, hadis ini mau menceritakan Baginda bertafakkur. Nah, itu. Nah, ketika Bilal sampai ke masjid, nah dia melihat
dia melihat keadaan Nabi SAW. Ya. Bilal bertanya, "Ya Rasulullah." Ya, Bilal bertanya, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, mengapa anda menangis?" Nah, Bilal melihat bahawa Rasulullah SAW dalam keadaan menangis. Ya. Padahal Allah Subhanahu Wa Taala telah mengampuni dosa-dosa anda yang telah lalu dan yang akan datang. Kenapa kau menangis, wahai Rasulullah? Padahal Allah SWT mengampunkan dosamu yang telah lalu maupun yang akan datang. Baginda menjawab. Nah, terus baginda Nabi menjawab, "Wahai Bilal," katanya, "bagaimana aku tidak menangis? Pada malam ini, pada malam tadi, pada malam ini berarti kan subuh, itu belum azan subuh kan? Nah, malam ini Allah telah menurunkan ayat," kata Nabi SAW. Allah Subhanahu Wa Taala telah menurunkan ayat Al-Quran. "Sesungguhnya pada kejadian langit dan bumi dan pada pertukaran malam dan siang, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar," itu ayatnya. "La ayatil li ulil albab." Nah, bunyi ayatnya begitu. Ada tanda-tanda. Nah, tanda-tanda apa? Yakni kekuasaan, kebijaksanaan dan keluasan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala bagi orang-orang yang berakal. Surah Ali Imran ayat 190 nanti dirujuk, ya. Dirujuk ayatnya, dirujuk matannya. Nah, ayat itu yang turun kepada baginda Nabi SAW yang menjadi sebab kenapa baginda Nabi SAW bertafakkur sampai menangis. Nah, itu. Ya. Turun ayat, sesungguhnya pada kejadian langit dan bumi. Kejadian ciptaan langit dan bumi. Dan pada pertukaran malam dan siang. Malam bertukar kepada siang, siang bertukar kepada malam. Bunyi ayatnya itu ada tanda-tanda. Nah, di sana ada tanda. Tanda apa? Kekuasaan, kebijaksanaan dan keluasan rahmat Allah SWT bagi orang-orang yang berakal. Nah, berakal itu artinya berfikir kan? Nah, berfikir itulah tafakkur. Ya. Ada tanda-tanda kebesaran, kekuasaan, kebijaksanaan, keluasan rahmat Allah SWT bagi orang-orang yang berakal, bertafakkur. Nah, begitu. Jadi ayat ini sendiri menjuruskan kita kepada bertafakkur, bahkan berfikir. Jangan sampai kita tidak fikir, ya, urusan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu yang kita sebutkan dalam definisi definisi kita belajar tentang hubungan, ya. Kita belajar tentang hubungan. Nah, definisinya antara lain kita sebutkan adalah urusan, berfikir urusan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Nah, itu. Ya, jadi wujud manusia banyak yang tidak pernah memikirkan urusannya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka hanya memikirkan urusan dunia mereka, memikirkan urusan dunia kan, yang tidak menghubungkan mereka dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Hanya memikirkan kepentingan diri dan sebagainya. Ya. Nah, ini adalah sebahagian daripada perbezaan, ya, orang-orang kerohanian. Karena orang-orang kerohanian menjadikan urusan, memikirkan urusan diri dengan Allah Subhanahu Wa Taala sebagai perkara utama. Nah, itu hal penting, ya. Okey. Selanjutnya baginda bersabda, ya. Selanjutnya baginda bersabda, "Binasalah orang yang membacanya tetapi tidak memerhatikannya," yakni tafakkur. Nah, orang yang binasalah orang yang membacanya. Baca apa? Al-Quran, ya, ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Binasalah orang yang membacanya, orang-orang yang membaca ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala tetapi tidak memerhatikannya, dikhitabkan dengan tafakkur, tidak memikirkannya, gitu kan. Nah, banyak ayat-ayat Allah SWT, itu antaranya yang disebutkan tadi surah Ali Imran ayat 190. Itu antaranya, ya, yang menjurus kepada tafakkur kita, ya, yang menjurus kepada tafakkur kita dan tadabbur kita, ya, supaya terhubung kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala.
Dan di sanalah yang kita khitabkan urusan, ya. Orang-orang yang beriman adalah orang-orang yang memikirkan urusan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kalau kita beriman, kita semestinya mempunyai tafakkur, ya. Kita akan mempunyai tafakkur dalam urusan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Nah, jangan sampai kita tidak fikir, sama saja macam acai acong. Nah kan? Nah, biarkan acai acong itu. Kita tetap dengan sifat kita sebagai orang yang beriman. Tentang hal ini, hal yang disebutkan binasalah orang yang membacanya tetapi tidak memerhatikannya. Ya, banyak orang baca Quran tapi tidak mentadabburkannya, tidak tafakkur dan tidak tadabbur, itu kan. Orang baca Quran banyak. Nah, sampai pandai dia baca Quran. Ya, belajar lagu begitu begini, taranum begitu begini, pandai dia. Ya, tapi dia tidak tafakkur dan tidak tadabbur. Nah, kita pun mau pandai baca Quran juga kan. Tapi dalam masa yang sama kita perlu tafakkur dan perlu tadabbur, itu kan. Sama ada tadabbur kemudian tafakkur, nah itu terserah kita. Yang penting dua hal itu berlaku kepada kita. Ya. Tafakkur dan tadabbur berlaku kepada kita. Nah itu. Faham kah? Nah, jangan kau pandai bukan main lagi kau baca Quran, Masya Allah. Burung terbang pun berhenti bila kau baca Quran. Siratal ladzi, nah, berhenti burung-burung semua. Nah, kan? Nah, tapi bagaimanapun lebih penting daripada itu adalah tafakkur dan tadabbur. Nah itu. Okey. Tentang hal ini Al-Auza' ditanya. Al-Auza' ini ulama sebenarnya. Bukan sahabat, ya. Dia bukan sahabat. Al-Auza' ada yang menyebutnya Al-Auza'i. Nah itu tabi'in sudah. Nah, orang bertanya kepada Al-Auza', apakah tujuan tafakkur di situ? Bila Al-Auza' membacakan ayat ini, menerangkan ayat ini dan menerangkan hadis ini mungkin, ya, kepada orang ramai, kepada majlisnya. Nah, kemudian bertanya orang di dalam majlisnya kepada Al-Auza', apakah tujuan tafakkur di situ? Ya, apakah tujuan tafakkur? Jadi, apakah tujuan tafakkur di situ? Maksudnya di ayat ini, Pak. Ya kan? Di situ ayat ini. Ayat surah Ali Imran ayat 190. Apakah tujuannya? Kita tafakkur tentang kejadian langit, bumi, pertukaran malam dan siang, ya. Apa tujuannya? Okey. Jawab Al-Auza' membaca dan memikirkannya. Nah, tafakkur di situ artinya membaca dan memikirkannya. Membaca itu tartil. Ya kan? Memikirkannya itu tafakkur. Nah, di situ seolah-olah ada tartil dalam Al-Quran. Bagi Al-Quran, ya, bagi Al-Quran ada tartil, kemudian tadabbur, ya, memahami, dan tafakkur, atau tafakkur dan tadabbur. Jadi seolah-olah ada tiga sifat di situ. Ini berdasarkan pandangan tabi'in ini, ya. Pandangan Al-Auza'. Ini tabi'in, ya. Pandangan tabi'in tentang tafakkur, tentang ayat apa tadi? Ayat berapa? 190. Al-Imran, kan? Al-Imran 190, ya. Al-Imran 190. Nah, ayat ini, ya. Nah, katanya satu tartil, ya. Nah, disebut membaca di situ, kan? Nah, yang kedua disebut apa? Memikirkan. Nah, itu memikirkan itu tafakkur. Tafakkur. Dan yang ketiga sudah tentu tadabbur, kan? Tadabbur berdasarkan kepada awal, suruhan Allah Subhanahu wa taala yang awal. Jadi tartil satu, tafakkur satu, tadabbur lagi satu. Jadi itu bentuk struktur yang akan menyampaikan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yang menghubungkan, bukan menyampaikan, ya. Salah istilah itu. Yang menghubungkan kita dengan
Allah Subhanahu wa taala berdasarkan kepada surah Ali Imran ayat 190. Jadi surah Ali Imran 190 itu bercakap tentang apa? Bercakap tentang penciptaan langit dan bumi, perselisihan malam dan siang, gitu kan? Nah, jadi kita baca, tartil itu kita baca. Nah, daripada bacaan kita itu, kita tafakur, kita memikirkan. Ya kan? Nah, setelah kita memikirkan itu, berarti kita tadabbur, kita memahami. Gitu kan? Nah, jadi kalau distrukturkan, jadi kita baca di sini, baca, daripada baca itu kita fikir, kita fikir. Nah, daripada fikir itu kita faham. Ya, gitu kan? Nah, setelah kita faham itulah yang akan terhubung kita di situ, terhubung kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Boleh nampak kan? Malam ini kita berhenti awal ya. Malam ini kita makan nasi daging rusa kah? Hah? Bukan. Oh, kemarin daging rusa. Allah. Malam ini? Hah? Kamu orang masak apa? Ayam. Oh, ayam hutan malam ni. Ayam piru kah? Ha, bukan. Burung merak, bukan? Kau ni Jul. Okey. Muhammad ibnul Wasi'. Nah, ini juga tabi'in. Muhammad ibnu Wasi' mengatakan bahawa seorang lelaki penduduk Basrah pergi menemui Ummu Zar. Ummu Zar artinya isteri kepada Abu Zar. Ya. Nah, kalau di sini isteri ataupun disebut sebagai bekas isteri kepada Abu Zar. Ya. Selepas meninggalnya Abu Zar. Ini kerana setelah Abu Zar meninggal. Ya, Abu Zar salah seorang sahabat Nabi, baginda Nabi SAW yang dirinya cenderung kepada kerohanian. Ya. Abu Zar Ghifari, sekurang-kurangnya ada 15 nama. Walid lupa sudah catatan nama itu. Dulu Walid hafal saja. Abu Zar Ghifari, Abu Musa al-Ash'ari, Zakaria Ansari, dan siapa lagi? Abu Darda, ya kan? Sa'id al-Khudri. Nah, ini di antara sahabat-sahabat baginda Nabi SAW yang mereka cenderung kepada kerohanian. Ya, nah begitu, Bang. Jadi keadaan para sahabat Nabi SAW sendiri pun ada kecenderungan sudah. Ya. Nah, boleh saja kita katakan mereka pun ada mazhab sudah, seolah-olahnya begitu. Walaupun mazhab itu pada dasarnya adalah baginda Nabi SAW. Ya, tapi kecenderungannya, nah kelompok ini cenderung kepada tasawuf. Mereka banyak meriwayatkan hadis-hadis terkait dengan kerohanian. Nah, kelompok ini cenderung kepada fiqh. Mereka banyak meriwayatkan hadis-hadis tentang fiqh. Contoh Abu Hurairah, ya kan? Nah, itu dia banyak meriwayatkan hadis-hadis tentang fiqh, tentang ibadah. Abu Hurairah, Adi bin Hatim, nah, itu antaranya, ya kan? Jadi itu keadaan para sahabat Nabi SAW. Okey. Jadi Abu Zar adalah salah seorang yang cenderung kepada kerohanian. Nah, jadi Muhammad ibnu Wasi' mengatakan bahawa seorang lelaki penduduk Basrah pernah pergi menemui Ummu Zar selepas meninggalnya Abu Zar. Ia bertanya kepada Ummu Zar, Ummu Zar, tentang ibadah Abu Zar. Nah, bila dia bertanya begitu, Ummu Zar menjawab, sebahagian siang digunakannya untuk bertafakur pada salah satu sudut rumah. Nah, Ummu Zar menjawab bahawa Abu Zar ini barangkali ada sahabat-sahabat yang datang kemudian, ya. Orang bilang apa? Mencari jejak para sahabat yang datang kemudian mungkin. Nah, mencari jejak para sahabat. Nah, jadi bertanya dia kepada Ummu Zar bagaimana ibadahnya Abu Zar.
Lalu Umuzar mengatakan bahawa sebahagian siang digunakannya untuk bertafakkur pada salah satu sudut rumah. Nah, dia menunjukkan sudut rumah, ya, di mana Abu Zar akan duduk beribadah, bertafakkur. Ya. Nah, jadi kita takut salah faham, ya. Sebab itu Walid kemukakan fakta ini. Fakta di belakang ini takut salah faham. Salah faham kenapa? Apakah dia bertafakkur, dia duduk diam, pejam mata, begitu saja? Tidak, Pak. Tartil kan? Nah, tartil berarti dia membaca. Sudah tentu dia baca Al-Quran. Gitu kan? Nah, jadi komponen yang kita lakarkan di sini, komponen ini adalah gambaran bahawa tafakur itu tidaklah semata-mata kau pejam mata, kau duduk diam macam Sami Buddha, kau duduk diam macam Sami Hindu, dan sebagainya kan? Tahukah? Sami-Sami Hindu yang apa, yang bertapa di... Nah, Walid pernah tengok dia apa di YouTube kah? Nah, dia duduk di bawah pokok besar itu, dia pejam mata dalam satu kedudukannya kan, sampai beberapa lama misalnya kan. Nah, itu tidak boleh diklasifikasikan sebagai tafakkur, ya. Jadi dasar kepada tafakkur begini strukturnya, ya kan? Nah, tartil artinya baca dia, sudah tentu yang dibacanya Quran, begitu, ya. Tafakkur artinya fikir dia, sudah tentu yang difikir apa yang dibacanya, ya kan? Nah, kemudian tadabbur dia, berarti dia dengan fikir kepada apa yang dibacanya, dia mendapat faham. Nah, semestinya begitu, Pak. Nah, kerana faham itulah kemudian terhubung dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi di situ Walid takut kamu orang salah faham. Nanti kamu orang bawa ajaran merepet-repet. Sekarang saja banyak ajaran merepet-repet sudah. Kan? Ajaran yang tidak sewajarnya dicakap di khalayak ramai, Nah, ini akhirnya akan jadi fitnah saja. Okey. Okey, tengok ya. Jadi katanya sebahagian siang digunakannya untuk bertafakkur. Nah, kemudian Umuzar menunjukkan sudut rumah, ya, sudut rumah yang selalu diduduk oleh Abu Zar Ghifari dalam keadaan bertafakkur dia, ya. Nah, begitu. Jadi sebahagian siang. Nah, kalau siang itu dibahagikan kepada dua, berarti sebahagian siang. Nah, mungkin daripada lepas solat subuh sampai jam 12 dia bertafakkur saja. Mungkin begitu kan? Nah, dia membaca Quran, dia tartil, kemudian tafakkur, kemudian tadabbur. Nah, mungkin begitu. Menjadikan dia seorang antara sahabat yang wara', ya. Menjadikan Abu Zar Ghifari sebagai salah seorang sahabat yang wara'. Ya, bibliografinya tidak lekang mencatatkan kewarakannya. Ya, Abu Zar Ghifari. Okey. Al-Fudail berkata, Al-Fudail ay Fudail ibnu Iyad. Nah, tentu tabi'in saja. Al-Fudail berkata, fikiran. Nah, kita belajar semua sudah ya, akal, pemikiran, pandangan itu kan. Nah, dia berada di posisi kedua, di tahap kedua ni. Fikiran berarti akal itu adalah cermin yang memperlihatkan kepada anda kebaikan-kebaikan dan keburukan diri anda. Fikiran adalah cermin. Jadi ini majaz. Fikiran kita itu boleh menjadi cermin yang memperlihatkan kepada kita kebaikan-kebaikan dan keburukan-keburukan diri kita. Nah, maksud mudahnya ialah cara kita berfikir boleh menunjukkan kita ini baik atau buruk. Nah, itu saja, Pak. Ya kan? Atau sisi lain dikatakan pemikiran kita boleh menunjukkan, ya, siapa diri kita. Betul kan? Nah, kalau pikir kita asyik fikir mau mengurat perempuan saja, nah tahu saja kita. Nah, itu maksudnya. Tapi kalau fikir kita itu macam mana aku mau dekatkan diriku dengan Allah, aku ini jauh sudah daripada Allah Subhanahu Wa Taala, berdosa pagi petang siang malam. Macam mana aku mau buat supaya Allah Subhanahu Wa Taala terima aku dan nah. Jadi kalau pemikirannya begitu, tahu kita kan?
bahwa kita adalah orang yang memikirkan urusan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sana kita sendiri yang mengukur. Ya, kita sendiri yang mengukur, dan cerminnya, bilang di sini cerminnya ya, adalah akal kita sendiri. Cerminnya adalah pikiran kita sendiri. Nah, berarti kita tahu kita betulkah, kita salahkah, kita macam mana, kita boleh tahu. Ya kan? Jadi tahu itu datang daripada ilmu juga kan. Nah, kita belajar ilmu tentang akal kita. Kita belajar ilmu tentang hak dan batil. Ya, kita ada pengetahuan tentang hak batil, kita ada pengetahuan tentang akal, kita ada pengetahuan tentang hati, ya, kita ada pengetahuan tentang tingkah laku. Nah, nanti semuanya ya boleh menunjukkan kepada kita betul salahnya. Ya, pemikiran ataupun akal yang betul, akal yang salah. Ya, hati yang betul, hati yang salah. Ya, gitu Pak. Tingkah laku yang betul, tingkah laku yang salah. Ya kan? Nah, lebih-lebih lagi orang perempuan. Pak. Kelemahan besar bagi seorang perempuan adalah akal dan hatinya, tahu tak? Nah, dia mudah saja bersangka buruk dengan suaminya. Suaminya lambat pulang, dia bilang suaminya pergi tidur rumah janda mana. Kan? Ha? Kenapa lambat pulang? Kau pergi rumah janda mana? Terus keluar ayat janda mana saja. Kau tengok kan? Ini adalah kisah benar. Ya. Ini adalah kisah benar, pernah berlaku. Ada seorang sahabat Walid, dia mengadu hal dengan Walid tentang itu. Dia lambat pulang kerana keretanya pamcat di tengah jalan. Kemudian tunggu tukar tayar begitu begini, pulang lambat. Terus istrinya marah. Kau pergi rumah janda mana? Istrinya datang cium-cium bajunya. Kalau ada minyak bau wangian lain. Jadi orang perempuan ini dia bukan orang lain, biniku pun sama saja. Kan? Jadi aku tahu. Mudah saja sangka buruk. Kan? Lepas itu mengamuk. Kan? Nah, kalau aku mau mengamuk, kau mengamuk. Lagi kau mengamuk, lagi kusyuk. Biar. Okey. Jadi pikirkan ya. Jadi kesimpulannya kita belajar sudah tentang akal, tentang pemikiran, tentang pandangan. Ya. Nah, aku tulis balik supaya kita boleh relate dengan ilmu. Nantinya kita tidak lebih daripada 3 perkara: akal, hati, dan tingkah laku. Ya. Nanti keluar dari akal ini adalah pemikiran. Ya. Keluar dari hati adalah perasaan. Keluar dari tingkah laku adalah amalan. Ini kita ada semuanya. Nah, Walid tulis pada mungkin ada di antara kita yang belum belajar ya. Kemudian keluar daripada pemikiran adalah pandangan. Keluar daripada perasaan adalah fahaman. Keluar daripada amalan adalah pengalaman. Okey. Jadi semua ini ya, semua ini terkait dengan hak, istilah Arabnya ya, hak dan batil. Ataupun Melayunya betul dan salah. Nah, terkait akal yang hak, akal yang batil, gitu kan? Pemikiran yang hak, pemikiran yang batil, pandangan yang hak, pandangan yang batil. Ini akan berlaku terus dalam kehidupan kita. Ya. Ada orang nanti mengemukakan pandangan yang batil. Ya, dalam keadaan dia sendiri pun tidak tahu bahawa pandangannya itu adalah batil. Ya kan? Kita sendiri pun mungkin pada satu ketika nantinya mengemukakan pemikiran kita, rupanya pemikiran kita itu batil. Misalnya kan, nah, apabila kita tidak dipengaruhi oleh ilmu, ya, kalau tidak dipengaruhi semua ini ya, 1, 2, 3 ini, semuanya ini tidak dipengaruhi oleh ilmu yang betul ya. Nah, nescaya kita mungkin cenderung kepada batil, mungkin cenderung kepada salah saja. Akal yang salah, pemikiran yang salah, pandangan yang salah. Ya. Faham tak? Ya, nanti
hati yang salah, perasaan yang salah, fahaman yang salah. Nah, kan? Kemudian datang kepada tingkah laku yang salah, amalan yang salah, pengalaman yang salah. Kenapa? Karena kita tidak didedahkan ataupun tidak sampai kepada ilmu. Nah begitu. Dan mudah-mudahan apabila kita sampai kepada ilmu, sampai kepada pengetahuan terkait, nah mudah-mudahan akal kita hak, betul. Pemikiran kita berada pada posisi hak dan betul. Pandangan kita nantinya pada hak dan betul. Begitu juga hati kita, perasaan kita, fahaman kita, hak atau betul. Tingkah laku kita, amalan kita, pengalaman kita, hak atau betul. Nah, jelaskah? Nah, begitu keadaannya. Ya? Jadi, terkait dengan hal yang kita sebutkan inilah, ya. Kalau akal, kalau hati, kalau tingkah laku kita semuanya begini. Masuk ke sini, ya. Dan prosesnya, konsepnya di sini. Dan terhasil lah ya. Kalau begini, nah inilah hasilnya. Ya, ini hasilnya. Nampakkah? Ya. Jadi akal kita, hati kita, tingkah laku kita, ya, dengan ilmu yang benar, akal, hati, tingkah laku, pemikiran, perasaan, amalan, pandangan, fahaman, pengalaman kita berada di posisi betul, posisi hak, berarti posisi betul. Nah, yang betul itu akan membawa kita kepada, ya, ini, ya, tartil. Kita terjemahkan dengan baca, ya. Kemudian tafakkur, terjemah dengan fikir, tadabbur, terjemah dengan faham. Nah, baca, fikir, faham, tartil, tafakkur, tadabbur, nah nanti menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Boleh fahamkah? Nah, kita strukturkan begini. Jangan tidak paham, ya. Ya, karena itulah kita disuruh belajar Quran. Sementara kita mau belajar Quran, ya, mau belajar saja pun susah, kan? Jadi kita belajar dulu apa-apa yang telah ditafsirkan oleh para ulama, ditakhrijkan oleh para ulama daripada Al-Quran, nah, seperti kitab-kitab ini, gitu kan? Nah, nanti kita hubungkan dengan Al-Quran, nah, gitu, supaya apa yang kita namakan tartil itu berlaku, tafakkur itu berlaku, ya, kemudian tadabbur itu berlaku. Nah, begitu. Dan apabila berlaku ketiga-tiganya, nah itulah nanti akan menemukan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, ya. Okey. Ketika ditanya kepada Ibrahim, nah, tidak ingat Walid Ibrahim ini rasanya tabi'in juga, karena kita sedang menyenaraikan tabi'in dan sahabat di situ, kan. Nah, ketika ditanya kepada Ibrahim, mengapa bertafakur begitu lama? Ia menjawab, tafakur adalah inti berfikir. Tafakur itu adalah inti. Inti isinya berfikir. Nah, artinya seolah-olah dari segi struktur, ya. Nah, akal, ini kita ambil akal, ya. Akal. Nah, di sini tafakur. Inti berfikir bilangnya, kan? Nah, isi kepada berfikir. Berarti akal, berfikir. Berfikir itu prosesnya. Nah, jadi isi, ya. Mau kata apa? Mau bilang apa? Hasil kah? Hasil. Bukan hasil. Lagi sekali kita baca supaya kita paham. Tafakur adalah inti berfikir. Nah, proses, kan? Bahasa mudah kita, proses lah. Tafakur itu adalah proses kepada berfikir itu sendiri. Nah, betul, kan? Jadi sebab itu kita dari awal kita guna istilah proses saja, gitu, kan? Dalam definisinya, definisi tafakur, nah kamu orang perhatikan, ada istilah proses yang Walid sebutkan. Ya. Jadi, berdasarkan kepada kenyataan Ibrahim, siapa Ibrahim Walid tidak ingat, ya, mudah-mudahan dia seorang tabi'in. Nah, berdasarkan kepada kenyataannya, tafakur adalah inti berfikir. Nah, ini berarti tafakur itu adalah proses akal kita,
proses berfikir itu sendiri. Nah, itu maksudnya. Okey. Tawus, ini sahabat, meriwayatkan bahawa Al-Hawariyun, perkataan Al-Hawariyun ada di dalam Al-Quran ya. Al-Hawariyun dikatakan pembantu, sekelompok manusia yang diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi pembantu kepada Nabi Allah Isa alaihi salam. Nah, disebut Hawari. Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah dalam Al-Quran. Lah berkatalah para Hawariyun, orang-orang yang membantu Nabi Isa AS, nahnu ansarullah, kamilah penolong agama Allah Subhanahu wa taala. Jadi Hawari disebut Hawariyun. Tawus meriwayatkan Al-Hawariyun bertanya kepada Nabi Isa. Al-Hawariyun berarti pembantu-pembantu yang diangkat oleh Allah SWT untuk Nabi Isa AS. Nah, mereka bertanya kepada Nabi Isa, wahai Ruhullah. Nabi Isa antara lain gelarnya adalah Ruhullah. Ruh Allah Subhanahu wa taala. Itu gelar kepada Nabi Isa. Nah, di sanalah kenapa kenapa dan mengapa orang-orang Nasrani mengatakan bahawa Nabi Isa itu adalah anak Tuhan. Ya, dalam konsep Trinity agama Kristian. Trinity ya, Tuhan Bapa, Tuhan Ibu, Tuhan Anak. Ya, nah mereka mengatakan bahawa Nabi Isa itu adalah anak Tuhan, Ruhullah. Ya, alasan mereka pertama, mengandungnya Siti Maryam, ya, wanita azimah ini, wanita mulia ini, ya, mengandungnya tanpa ada suami. Paham tak? Nah, itu alasan orang-orang Nasrani. Nah, dan beberapa alasan lain-lain. Nah, mereka mengatakan bahawa Maryam itu adalah istrinya Tuhan, ya. Kemudian Allah SWT adalah Tuhan Bapa, Maryam adalah Tuhan Ibu, manakala Isa Al-Masih adalah Ruhullah, ya, adalah anak Tuhan. Nah, itu mereka beralasan dengan dalil itu. Ya, padahal Ruhullah itu adalah gelar kepada Nabi Allah Isa alaihissalam. Ya, okey. Jadi Hawari bertanya kepada Nabi Isa alaihissalam, wahai Ruhullah, apakah kini di muka bumi ada orang seperti anda? Ada orang sepertimu, ya? Apakah kini, nah itu pada zaman Nabi Allah Isa alaihissalam, apakah di muka bumi ini, di bumi yang dipijak ini, ada orang sepertimu, wahai Nabi Allah Isa alaihissalam. Nah, kenapa sepertimu? Kenapa seperti Nabi Allah Isa alaihissalam? Nah, Nabi Allah Isa alaihissalam ini dalam periwayatan orang yang paling banyak bertafakkur. Ya, dalam periwayatan begitu. Nabi antara nabi yang paling banyak bertafakkur, ya, dalam menghadapi umat. Nah, begitu. Jadi orang paling banyak bertafakur, berfikir, ya. Nah, kalau kita katakan bertafakur itu berfikir, nah dia antara nabi rasul yang banyak berfikir. Ya, kenapa? Karena umat yang dia sedang berdepan terlalu banyak menyeleweng, ya kan? Nah, berarti dia terlalu banyak berfikir bagaimana untuk menunjukkan kebenaran itu kepada orang-orang yang menyeleweng ini. Ya kan? Nah, sampai-sampai menyeleweng mengatakan dia adalah anak Tuhan. Nah, itu penyelewengan sangat besar kan? Nah, apalagi meletakkan Tuhan itu sampai 3, Tuhan Bapa, Tuhan Ibu, Tuhan Anak. Penyelewengan ini adalah satu hal yang sangat besar. Nah, kerana itu Nabi Allah Isa alaihissalam dikatakan sentiasa dia mencari ruang untuk bertafakkur. Nah, begitu. Okey. Maka kerana itulah Hawariyun, ya, yang diangkat oleh Allah membantu Nabi Allah Isa alaihissalam bertanya, wahai Ruhullah, apakah kini di muka bumi ada orang seperti anda? Apakah ada orang lagi seperti kamu yang penuh dengan tafakkur, hidupnya penuh dengan tafakkur? Gitu kan? Iya, jawab Nabi Allah Isa alaihissalam, ya. Iaitu orang yang pembicaraannya merupakan zikir, katanya. Orang yang pembicaraan air bercakapnya. Pembicaraan air bercakapnya merupakan zikir. Cakapnya jadi zikir saja. Ya kan? Ada orang begitu yang cakapnya memang jadi zikir saja. Cakapnya jadi zikir saja, kan? Ini cakapnya lara saja. Cakapnya lara saja. Masya-Allah. Macam mana mau jadi zikir kalau lara? Nah, apalagi cakapnya maksiat, kan?
Aku tengok awet Indon tadi begini, wah. Punggungnya begini, begitu, begini, begitu, begini. Nah, itu cakapnya maksiat saja. Ha? Macam mana? Nah, berarti ada cakap yang maksiat, ada cakap yang lara, ada cakap-cakap yang jadi zikir. Nah, begitu kan? Jadi, kata Nabi Isa AS menjawab persoalan Hawarinya, katanya, ya, ada. Ya, ada, masih ada di muka bumi ini orang sepertiku. Ya, ada katanya. Yaitu orang yang pembicaraannya merupakan zikir. Bercakapnya merupakan bagian daripada zikir. Kita katakan begitu kan. Nah, mungkin cakapnya itu, marilah kita taat patuh kepada Allah, bertakwalah kepada Allah, marilah kita kembali kepada Allah, misalnya begitu kan. Nah, kemudian diamnya merupakan tafakur. Diamnya, jika dia berdiam, nah itu tanda dia bertafakur. Bertafakur dengan makna yang kita sebutkan di sini sudah. Ya, bertafakur untuk tadabbur. Ya, bertafakur untuk tadabbur. Nah, kalau dia bertafakur bukan untuk tadabbur, nah berarti itu khayalan ataupun angan-angan. Ya, dalam logat kedaerahan kami mungkin angau. Dan mungkin juga tiga suku. Kan? Sel-sel otaknya tidak berkomunikasi. Nah itu. Nah, kan? Jadi mungkin keadaannya begitu. Okey? Nah, jadi diamnya merupakan tafakur. Dan pandangannya, nah, nampakkah perkataan itu keluar? Walid bukan ajar kamu orang, awal-awal ajar kamu orang merapu. Aku ajar dari itu hari pandangan kan. Pandangan di sini duduknya. Dan pandangannya, baca ayat itu. Baca Mizi. Dan pandangannya merupakan pembelajaran. Pandangannya merupakan ilmu. Pembelajaran ai ilmu. Nah, ketika dia melontarkan pandangan, nah pandangan itu semua penuh dengan ilmiah saja. Nah, itu maksudnya. Setiap orang akan melontarkan pandangan. Sama ada pandangan itu hak atau pandangan itu batil. Kan? Pandangan itu betul atau pandangan itu salah. Setiap orang akan mempunyai pandangan di hujung. Betul atau salah saja. Kan? Nah, di sini orang yang seperti Nabi Allah Isa alaihissalam, menurut Nabi Isa adalah orang yang melontarkan pandangan. Nah, pandangannya itu pembelajaran. Pandangannya itu adalah ilmiah. Pandangannya itu adalah ilmu. Nah, itu maksudnya. Allah. Dialah kata. Kemudian ayatnya, ayat Nabi Isa ya. Ini dalam periwayatan Nabi Isa. Dialah orang yang sepertiku. Maka orang itu adalah orang sepertiku. Jawab Nabi Allah Isa alaihissalam. Nah, jadi ada tiga hal di situ yang kita boleh ambil. Pengajarannya ada tiga hal. Ya, pertama sekali pembicaraannya merupakan zikir. Kedua, diamnya merupakan tafakkur. Ya, yang ketiga, pandangannya merupakan pembelajaran. Pandangannya merupakan ilmu. Nah, ada tiga hal di situ. Nah, mudah-mudahan kita lah yang menjadi orang itu. Ya kan? Mudah-mudahan kitalah yang menjadi orang seperti yang disebut oleh Nabi Allah Isa alaihissalam ini. Ya. Nah, kita punya apa? Kita punya perbicaraan, kita punya percakapan, zikir. Kita tidak cakap merapu-merapu, Pak. Ya kan? Kita tidak bercakap hal-hal yang sia-sia, hal-hal yang merapu, hal-hal yang tidak mendatangkan faedah, hal-hal yang yang merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu. Kan? Ya dulu. Ya dulu kita tinggalkan, kita kira yang sekarang. Dulu mungkin kita hantu, mungkin kita macam-macam, gitu kan? Nah, sekarang Pak. Dulu Bang Arif pun hantu juga. Betulkah Bang Arif? Betulkah? Nah, dia mengaku sendiri, Pak. Nah, Walid tidak mau, bukan mau bermaksud untuk menjatuhkan Ma'arif, karena yang namanya hantu, aku pun jadi hantu juga, Pak, dulu. Itu kan? Jadi sekarang kita tinggal sudah yang namanya, sekarang kita mau membina diri kita supaya pembicaraan, percakapan kita semuanya menjadi zikir, begitu kan? Kemudian apa lagi? Ulang lagi.
Supaya diam kita merupakan tafakkur. Ketika kita berdiam, nah bukan kita angau, Pak. Mau angau apa menikah sudah kan? Ketika kita diam, nah dia merupakan bagian daripada tafakkur kita, kan? Yang nantinya akan mendekatkan diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, tafakkur tentang apa? Tentang urusan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah begitu, Pak. Bukan diam pikir macam mana mau kencing orang itu, mau kencing orang ini, bukan. Kan? Ketika diam pikir macam mana mau bawa lari anak orang, bukan, Pak, bukan. Ketika diam, kita memikirkan urusan kita dengan Allah. Apakah Allah menerima kita atau tidak? Bagaimana kedudukan kita di sisi Allah SWT. Nah, itu diantaranya. Jelas kan? Nah, kemudian apa lagi pelajarannya itu? Nah, ketika memberi pandangan, nah pandangan kita itu merupakan pembelajaran, merupakan ilmu yang akan ada, yang boleh dikutip manfaatnya, gitu kan? Pandangan kita itu merupakan mutiara-mutiara indah yang boleh dikutip dan diguna pakai oleh orang lain, manfaatnya. Nah itu kita sebut ringkas. Jadi apa? Pandangannya merupakan ilmu. Nah mudah-mudahan kita itu. Nah Mizi satu hari nanti dia sembang di mana-mana pun, nah cakap ilmu saja. Kita tidak boleh begini. Nabi SAW berpesan begini-begini, kan? Nah nanti ada orang isap vape, jangan isap. Allah Subhanahu Wa Taala melarang. Jangan datangkan kemudaratan kepada diri kita. Nah, begitu Mizi pesan nantinya. Gitu kan? Nah, jadi cakap-cakapnya itu adalah ilmu yang bermanfaat. Gitu kan? Jangan buang masa. Sampai satu masa nanti begitu, Pak. Wahai anak muda, bilang Mizi. Nah, dia tua sudah ketika itu kan. Sekarang, Walid cakap, wahai anak-anakku. Dia tidak mau dengar. Dia langgar juga. Nah, sampai satu masa dia tua. Nanti dia bilang, wahai anak-anak, wahai anak muda. Kan? Jangan kamu orang buang masa. Nah, jangan jadi sepertiku. Kan? Dulu aku isap vape bilangnya. Kan? Begitu, Pak. Jadi mudah-mudahan nanti Mizi bercakap pun ilmu, Rantau bercakap pun berilmu, Jul bercakap pun berilmu, Abangkil bercakap pun ilmu. Mudah-mudahan, Pak. Semua orang bercakap ilmu saja. Ya, orang lain dapat manfaat. Kenapa begitu? Kerana kita diberi Allah Subhanahu Wa Taala ilmu. Nah, kerana itu, Pak. Kalau tidak diberi Allah SWT kepada kita ilmu, kita pun tidak berani bercakap. Was-was saja kita kan. Nah, merapu saja. Kalau kita bercakap juga, nah merapu saja kita. Contohnya. Allahu Akbar. Mudah-mudahan. Amin ya Rabbal Alamin. Inilah hal yang sangat, yang sangat kita perlukan. Situasi, keadaan yang sangat kita perlukan. Ya, kita di pondok ini mudah-mudahan pembicaraan apapun zikir semuanya, ya kan? Diam dalam keadaan apapun tafakur semuanya, itu kan? Pandangan apapun yang dilontarkan ilmu semuanya. Nah, kita mengharapkan keadaan itu sesungguhnya. Ya, sebagian ulama mengatakan itulah keadaan nabi-nabi, rasul-rasul Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan keadaan itu dilimpahkan Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita, daripada kita sembang-sembang merapu, itu kan? Nah, buat apa? Nah, dalam pondok ini kita sembang bagus-bagus saja. Macam mana kita mau buat itu? Macam mana kita mau buat ini? Macam mana kita mau bangunkan pondok kita? Macam mana kita mau fikir semua? Nah, Walid hari ini terima call daripada tidak tahu siapa tentang anak-anak Kamboja, Pak. Anak-anak orang Kamboja. Sekarang anak-anak Kamboja agak sulit untuk masuk belajar. Susah ya untuk masuk belajar di Malaysia. Ini masalah. Walid pun tidak tahu, Pak. Dulu senang tapi sekarang susah. Jadi mereka minta pertolongan macam mana untuk kalau kita mau terima, nanti dia orang mau uruskan anak-anak Kamboja masuk. Nah, Walid kalau mau terima anak-anak Kamboja banyak. Anak-anak Kamboja, Pak, cantik-cantik bangkil. Nah, yang perempuan-perempuan itu kalah yang ada ni semua, kau tahu kan? Nah, kau mau tukar kah? Iya, kau jangan bangkil, kau kejam. Kau pandai campur saja urusan, itu urusan Kuba kau ni. Tengok bangkil, dia suruh tukar. Kamu orang disuruh hantar pulang tu, bangkil. Suruh ambil yang Kamboja itu. Dia tidak tahu, bah, yang dia makan sekarang kamu orang yang masak. Kau kena terima kasih, bah, orang ni bangkil, kau tahu kah?
Aku tidak perlu terima kasih kerana aku tidak makan. Nah, kau yang makan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala merahmati kita semua. Kita berdoa ya. Kita berdoa mudah-mudahan ya, Walid tertarik dengan apa yang kita sebutkan di sini. Ini 3 hal ini. Sebenarnya Syekh kami pernah menyebut ya, ketika dia sebut tidak melihat kepada fakta ini, dia mungkin sebut spontan begitu saja. Katanya biarlah kita bercakap, cakap kita adalah zikrullah. Biarlah kita berdiam, diam kita adalah tafakkur, ya. Biarlah kita kita memberikan pandangan, nah pandangan kita adalah ilmu. Nah, walaupun mungkin dia merujuk di sini, mungkin tidak. Tapi itu kenyataannya. Ya, jadi bila terbaca tentang ini, Walid teringat, Masya Allah, guru kami pernah berpesan begini. Rupanya pesan ini adalah pesan baginda Nabi Allah Isa alaihissalam. Ya, dan mudah-mudahan menjadi pelajaran kepada kita. Nah, justru itu berhenti. Ya, kalau kamu orang cakap-cakap, sembang-sembang, nah jangan sembang-sembang yang lara. Oh, handsome bah dia itu, handsome bah dia ini, handsome bah, jangan bah. Kan? Sembang cakap-cakap yang mendatangkan menjadi zikir saja. Faham tak? Nah. Aku tidak risau kamu orang ni, Sofia ni, si Mimi, si Lina ni, aku tidak risau. Yang aku risau si Sheila, si Atul, si Faz. Ini bini-bini anjung ni yang aku risau. Janda sudah sekarang ni. Iya. Tidak janda. Anjung tidak cerai kan? Masih setia pada anjung. Nah, jadi aku risau itu. Kamu orang 3 orang saja aku risau. Aku hantar mataku 4, 6 mata aku perhati kamu orang saja. Kamu orang jangan silap ya. Sekali lagi kamu orang silap, naya kamu orang tahu kah? 6 mataku ikut saja kamu orang kemana. Tadi atas kandang kambing mataku ikut. Tahu siapa di atas kandang kambing. 6 mataku. Nanti aku tambah lagi 8 lagi ikut mata. Tahu kah? Jangan buat silap saja. Tul dengar ya. Aku tahu Anjung itu cari-cari saja nombor telefon kamu orang. Kontak orang itu, kontak orang ini, tanya orang itu, tanya orang ini, minta tolong orang itu, minta tolong orang ini supaya dapatkan nombor telefon si Atul, si Sheila, si Faz. Semua dia tidak lupa bahkan walaupun dia ceraikan. Bagus bahasa Anjung ini. Okey, mudah-mudahan Allah merahmati kita semua. Kita berhenti di situ. Wallahu a'lamu bissawab. Au kama qala. Mizi sakit tu dah Mizi. Esok tidak boleh kerja Mizi sakit tu. Ini hari ambil kau punya upah. Sekejap lagi ambil. Makil kau tidak kerja lama sudah. Kau kerja apa? Kau pagi kau kerja tet sayur. Di mana kau kerja? Oh, jadi kau kenapa kau tidak turun angkat ambil daun? Oh, belum bagus lagi. Okey. Okey. Walid fikir sampai kau tidak datang, Walid fikir mau beli pick up macam Pak Haji Napiah kita, mau beli 4 biji pick up. Satu untuk Ekal, satu untuk Rantau, satu untuk siapa? Untuk Jul pun mau juga. Satu untuk Walid. Mau beli pick up. Tapi kalau kau datang balik pakai motor sudahlah. Okey, ada pertanyaan kah? Walid sebenarnya rasa letih. Silakan. Akhir zaman tak ada makanan je lah. Dia hadis ini adalah hadis fitan. Ada hadis tentang itu sebenarnya, tapi hadis ini hadis fitan. Nilai hadis fitan sama dengan nilai hadis fadail.
Sama saja. Nilai dia itu sama saja. Dia tidak boleh dijadikan sebagai hukum. Ya, pada kondisi apapun, pada keadaan apapun. Ya, kalau kita contohkan hadis fadail. Salawat 3 kali. Barang siapa yang bersalawat 3 kali, maka Allah SWT membina sebuah maligai di dalam syurga. Jadi hadis ini tak boleh guna pakai buat hukum langsung. Kan? Hadis pertama, para ulama mengklasifikasikan hadis fadail. Maksudnya hadis ini adalah untuk dijazbati amal, motivasi untuk kita beramal saja. Kita tak boleh buat hukum. Maksud buat hukum itu macam ni. Jadi pasti kalau kita zikir selawat tiga kali, hadis ni kata selawat 3 kali Allah bina mahligai kita dalam syurga. Kan? Jadi 3 kali selawat je. Jadi kalau mahligai ni kita nak banyak mana sangat, 2 biji cukup lah. 2 biji, 3 biji cukup lah. Jadi kalau 2 biji, 3 biji, 1 mahligai 3 kali. 3 mahligai 9 kali cukup lah. Kita katakan begitu kan. Nah, orang yang jahil akan beristimbat dengan hadis ni dan mereka akan hukum begitu. Kan? Itu nak abang kata tak boleh buat hukum tu. Jadi kiasan yang sama kepada hadis fitan. Sama saja. Ya. Hadis fitan pun sifat dia sama. Dia ceritalah lagu mana makanan tak ada manusia, lagu tu mana, dia tetap sifat dia macam fadail tadi, tak boleh dibuat hukum. Apabila tidak boleh dibuat hukum, maka kita tidak boleh menggunakan hadis itu sebagai ini pasti terjadi begini, itu pasti terjadi begitu. Tak boleh. Jangan. Kita boleh terima akan jadi begini, jadi begitu, jadi begitu. Tapi dia memaknakan secara pasti itu tak boleh. Boleh faham tak saya sebut lagu tu? Contoh. Kita tak tahu bila nak berlakunya apa nak? rentetan peristiwa akhir zaman tu kan. Mahdinya, kemudian Ya'juj wa Ma'jujnya, kemudian Dajjalnya, kemudian Nabi Isa alaihissalamnya, kemudian Mulhamatul Kubranya. Jadi siapa boleh pastikan ini pada tarikh ini, ini pada tarikh ini pada tarikh, siapa boleh pastikan sebab sifat dia macam fadail tadi. Tu. Jadi termasuklah yang dikatakan kelaparan tadi tu. Siapa boleh memastikan yang makna kelaparan itu ialah tak ada makanan? Tak ada ulama kata lagu tu. Tak ada para ulama ahli. Yang tak ahli ni macam-macam lah. Yang tak ahli ni dia pandai create-nya. Dia create lagu tu, dia create lagu ni, dia create macam tu, dia create macam ni. Dia create cerita, kan? Sampai kadang-kadang sangat menakutkan. Padahal orang beriman tak perlu takut pun. Macam cerita tentang kiamat. Dahsyatnya kiamat ni. Dia pergi duk create cerita dahsyatnya kiamat ni begini-begini. Betul lah, kita pun tak nafi dahsyatnya kiamat. Tapi kiamat itu tak melibatkan orang beriman. Kerana orang beriman dimatikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala 40 tahun. 40 tahun kata setengahnya, hadis datang dengan 4. Jadi ulama berbeza pendapat. Ada kata 40 tahun, ada kata 40 hari. Ya kan? Dengan kiamat tu, orang-orang beriman Allah matikan dengan satu ada yang mengatakan satu bauan dan sebagainya. Jadi bila terbau, tercium ni, orang beriman semua dimatikan Allah Taala. Jadi orang beriman tak merasakan macam mana dahsyatnya kiamat tu. Itu fakta. Jadi datang seorang yang duk cakap ceramah ni, dia pun tak ketahuan dalam punca, dia pun dengar kau benar kata, dahsyat kiamat ni, kita tak takut ke nanti terburai ibu-ibu yang mengandung terburai. Ya betul lah yang tu, tapi tidak melibatkan orang beriman. Kenapa dia tak baca hadis tu misalnya, ya kan? Jadi itulah maksud kita katakan tadi tentang tak ada makanan ke apa, tak pernah ada takwilan yang mengatakan pada tahun sekian-sekian, pada masa sekian-sekian, tak ada. Kan? Kemudian terkait pula lagi, makanan orang beriman ketika itu adalah zikrullah misalnya. Ya kan? Hal itu sebenarnya saya tak nafikan benda itu boleh berlaku begitu. Kenapa? Kerana ada pengajaran para ulama dalam ilmu hikmat sekalipun, dia ada tentang makanan hikmah ni kita panggil kan. Ada, makanan hikmah ni ada. Kalau dalam bahasa Melayu dipanggil beras bekai. Hal-hal begitu. Tetapi sejauh mana tak ada makanan ini dan kita perlu menyimpan makanan,
Saya tak pernah berjumpa. Mungkin saya yang tertinggal di belakang pengajian saya pun saya mengaku kejahilan saya tu. Tapi saya tak pernah dengar dalam periwayatan hadis, periwayatan asar dan sebagainya yang menyebut kata kita kena stok makanan begitu begini, tak ada. Saya tak pernah dengar. Jadi kita kena stok makanan, nak berdepan dengan makanan, tak ada. Hang stok pun bila tak ada makanan, tak ada. Pendapat yang paling soreh tentang itu, tentang mereka membincangkan tentang kedatangan Dajjal itu kan khususnya. Nah, ketika Dajjal datang ni, makanan tak ada. Hang stok pun makanan hang tak boleh makan. Nah, bahasanya mudah lagi tu. Antara stok menantang apa? Kan? Boleh faham saya sebut kan? Oh, kita stok makanan 3 gudang, 5 gudang. Ketika Dajjal itu datang, tak ada makanan yang hang boleh makan. Kalau ada makanan pun hang stok bergudang pun tak boleh makan. Itu pendapat, ada pendapat tentang itu. Kenapa? Karena Allah mendatangkan Dajjal itu sebagai ujian untuk melihat sejauh mana kita. Kita mencintai makanan yang dibawa oleh Dajjal atau kita mencintai Allah SWT, seolah-olahnya begitu. Jadi, adakah kita boleh create stok makanan buang 3 gudang, 4 gudang, boleh cover kita daripada fitnah Dajjal ini? Tak mungkin lah. Jadi kalau berbincang dengan ahli ilmu, tak masuk akal lah orang kata benda tu. Kan? Dan benda tak masuk akal ni banyak duk tersebar lah ni. Rata-rata duk tersebar. Orang pula suka sangat dengan benda tak masuk akal ni. Sebab benda tak masuk akal ni dia satu sisi syok duk fikir. Kan? Satu sisi syok duk fikir. Pada saya itu jumlah merapu ya sebenarnya. Jumlah hal-hal yang merapu. Kan? Kata aku mana? Saya tidak menolak bahawa zikir itu akan menggantikan makanan fizikal. Saya tidak menafikan. Ya, dalam keadaan kita sekarang pun zikir itu menggantikan makanan fizikal. Kan? Contoh puasa. Puasa adalah sebahagian daripada zikir. Bentuk zikir secara amali, kita katakan secara anggota badan kita. Nah, betul. Puasa itu mencukupkan ataupun mencukupkan apa yang kita makanan kita pada hari itu, kan? Itu dia punya hikmah. Itu kita tak nafi lah. Tapi kalau kena sampai stok lagu tu ni pada saya mampu kan? Kalau kita kata bulan depan tu nak kemarau kan? Tu pun orang panggil ramalan. Kan? Tak pernah orang boleh pasti pun ramalan monsun itu, monsun ini, monsun tu, monsun ramalan. Kan? Dalam ramalan itu boleh jadi ya, boleh jadi tidak. Contoh, kan? Tak akan berlaku hujan sepanjang bulan 5 bulan ni sampai bulan 7 tak akan berlaku hujan. Itu ramalan. Kemarin hujan, petang tadi hujan. Jadi benda-benda macam tu kita faham secara psikologinya. Ada orang suka mengambil benda-benda macam ni untuk satu sisi adalah nak menyedarkan umat, kan? Satu sisi nak menyedarkan umat, tapi sisi lain kita berbohong fakta. Itu yang kita tak mahu tu, kan? Kita berbohong dengan fakta. Seperti mana kita nak bagi tahu, nak bagi nasihat kepada orang supaya takutlah dengan seksa kubuk misalnya. Kan? Kita ada bohong dengan aku mimpi kubuk lagu tu, kubuk lagu ni, kubuk lagu tu. Itu berbohong fakta nama dia. Kan? Dia tak boleh nak bagi nasihat dengan satu pembohongan, tak boleh. Kan? Satu sisi lain mungkin dia pun tak tahu kata benda tu merapu. Kan? Dia create syok tengok orang duduk yalah betul lah kan. Bila dia bercakap benda-benda lagu tu orang pun melengung. Betul lah. Dia syok benda lagu tu. Ada juga jenis begitu. Buat macam mana kita? Allahu'alam lah. Kadang-kadang saya bila saya kritik, kita pun tak erti. Tapi bila kita kritik, dia jadi nampak macam kita terah sangat pula dah. Jadi pilih kan. Kita harap mudah-mudahan apapun yang dicakapkan di tengah orang memberi manfaat lah. Supaya manusia balik kepada Allah SWT. Tapi jauh di sudut hati, kita pun ada kebimbangan. Kebimbangan apa? Kebimbangan dengan nak merepek yang bukan-bukan ni. Jadi macam-macam merepek yang bukan-bukan. Kita duk dengar, merapu semualah. Makin lama semakin banyak merapunya. Kan?
Mai pada tok guru pula, taraf-taraf tok guru pula. Jadi kita jadi susah lah. Orang tanya kita nak jawab macam mana? Kan? Kadang-kadang kita tahu persoalan tu terkait dengan fulan bin fulan. Kita nak jawab macam mana orang tanya kita. Kita kata merapu, mana ada lagu tu. Nah, dengan sendirinya kita seperti memburukkan orang lain. Sebab kita tak tahu. Ada kemarin ada orang telefon saya hari-hari orang WhatsApp tanya saya, 2-3 hal-hal yang berbangkit ni, gunung jerai lah, hatulah ni lah. Saya kata saya tak tahu, saya pun mengaji pondok, tak pernah tok guru saya suruh pergi gunung jerai. Dia jawab begitu kan. Saya mengaji di Pakistan 7 tahun, tak ada pun tok guru Pakistan suruh saya balik main lepak gunung jerai. Kan? Ini merepet tu kan. Allahu Akbar. Mudah-mudahan Allah Ta'ala pelihara kita. Boleh tak tuan-tuan saya tak jawab tu kan? Simple lah kan. Kita tak tahulah, orang suka ambil kesempatan. Tambahlah ni dengan isu-isu akhir zaman ni kan. Nabi suruh faham akhir zaman sudah lah. Hang faham akhir zaman, tak faham akhir zaman. Apa dia akhir zaman? Akhir zaman itu masa-masa nak berakhir dah alam ini. Saya kata begitu. Jadi persediaannya apa? Persediaannya hang kena kuat iman, kuat Islam hang, kuat ihsan hang, kena berhubungan bagus dengan Allah SWT. Jadi hal-hal ni diajak bukan hari ini, diajak lama dah oleh baginda Nabi SAW. Kuatkan yang tu je, hal lain tak perlu fikir. Ini kita duk bawa diri kita pergi duk fikir nak buat kuih macam mana, nak stok. Stok kuih sekali dia berkulat. Lah ni kita stok duit lah. Kita duk berkisah benda-benda merepet macam tu apa. Itu je isu dia tu. Saya pun anak menantu saya pun jadi waya aku tu. Kalau saya kata waya anak-anak menantu saya kata waya. Duk bincang dengan perempuan saya, nak stok apa yang boleh tahan lama. Perempuan saya tanya, budak-budak dia tanya nak stok apa boleh tahan lama. Saya kata stok tui batu lah. Tui besi lah. Tahan lama. Ini idea. Jadi katalah dia stok beras. Beras boleh tahan lama mana? Nampak tak? Hari ni perkara nak stok beras ni. Ni kita akan menghadapi zaman makanan tak ada stok beras. Logik apa? Itulah. Benda ni perkaitkan pula ni dengan, nampak tak ni, krisis makanan dunia ni. Aduh, ya Allah. Letih kita kadang-kadang kita nak menjawab kan. Kalau hak kita nak menjawab tu orang mengaji hadis Sunan Sitah tu dia khatam. Senang bi. Kan? Saya khatam Sunan Sitah. Jadi senang kita jawab. Ini hadis apa hadis pitan berapa banyak? Dia kata dengar 2 hadis. Kita nak cerita jadi semok kepala kita, jadi payah. Kan? Itulah keadaan dia. Fenomena dia kan. Jadi susah. Yang duk bawa-bawa cerita lagu ni pula pun bukan kecil-kecil anak pula. Tu kan dia jadi belaga tu lah. Macam kita duk cerita krisis lah. Kita ajak susah nak masuk syurga ni. Nabi SAW pun begini. Jadi kita faham daripada kepayahan tu, jadi kita pun kena ambil kepayahan seperti mana Nabi payah tu. Mai depan mai ajak senang nak masuk syurga, amalan mudah masuk syurga. Senang ya. Lah, yang kita punya duk cerita payah je kan. Begini, begitu, begini. Nabi ajak begitu, Nabi ajak begini, Nabi mai depa amalan mudah masuk syurga. 3 ya. Siapa baca 3 perkara ni pagi, petang, siang dan malam, nescaya syurga, wajib syurga baginya. Ish. Ajaran apa lagu ni? Itu di antara perkara yang saya kan. Tapi nak buat macam mana? Hak cakap ni, top ni depa ni. Kalau kita duk sanggah tak tahuan, pakai tenggelam gitu ya kita. Astagfirullahalazim. Mudah-mudahan Allah Taala ampunkan saya lah. Kritik ni kritik kan. Tapi kritik saya ada asas lah. Kan? Mudah masuk syurga kan? Tak payahlah kita nak kalut-kalut mengaji lagu ni apa semua, buat semua lah. Kalut-kalut nak beramal zikir itu zikir ni, 3 zikir je. Pertama sekali saya dengar dalam YouTube. Pertama selawat. Kedua Sayyidul Istighfar. Kedua Sayyidul Istighfar. 3 apa dia? Tak? Ingat. Ingat. 3 tu ya? Amal 3 tu ya? Nah, next generasi akan datang, dia bukan nak pandang keseluruhan,
Oi, nak masuk syurga 3 perkara tu ya. Dengar syekh sekian abang, syekh sekian abang, syekh sekian abang. 3 perkara tu. Depa duk pulun hak tu ya. Kan? Hal lain depa nak haram depa tak peduli dah. Takkan jadi satu fitnah besar. Sebab itu ada ulama yang mengharamkan mengajak macam tu. Ada ulama tu. Mereka mengharamkan kita mengajak macam tu. Haram katanya. Menyampaikan pengajaran yang sifat dia macam tu. Melainkan engkau memberikan motivasi, engkau memberikan taufik, melainkan kita memberi motivasi kepada mereka supaya mereka beramal. Tu ya. Dalam konteks lain dia sudah menjadikan itu sebagai hukum lah. Tu bahaya dia. Tak tahu duk dengar. Saya rajin juga malam-malam tak boleh tidur kan, cemui dengar tengok. Merepet apa ni? Nak tengok, tapi kita pergi duk kritik merepet apa, tak syok kan. Tu jelah. Astagfirullahalazim. Mudah-mudahan Allah ampunkan kita, No. Nah, yang jadi anak-anak muridku ingat ya, jangan kamu orang nanti mengajar macam itu. Kalau kamu orang mengajar macam yang ku cakap tadi, ku datang tempat kamu orang, ku sepak dari tempat kamu orang masuk ke dalam laut tu. Tahu tak? Pastikan jangan mengajar begitu. Mau kasih motivasi ya. Wahai adik, datang nanti adikmu tidak mau solat. Kasih dia motivasi. Ya kan? Kasih dia motivasi. Solat ini kewajipan kita, agama kita. Begitu kan? Kasih dia motivasi. Jadi Nabi bilang begini, siapa yang solat begini-begini dapat pahalanya. Itu motivasi, bukan hukum. Tahu tak? Jaga-jaga apa? Bezakan antara muhkamat wal fadilat. Bezakan ya. Nanti belajar ulumul hadis, itu hal yang sangat penting. Okey, wallahu alam. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. أقم الصلاة.